यो भिडियो लेक्चरमा हामी जेनेटिक मेटेरियलको बारेमा बुझ्ने छौं। जेनेटिक मेटेरियल भन्नाले बेसिकली डीएनए र आरएनए लाई हामी लिने गर्छौं यहाँ। र यो भिडियो लेक्चरमा हामी डीएनए र आरएनए को कम्प्लिट कुराहरु बुझ्ने छौं। बेसिकली जेनेटिक मेटेरियल कुनै पनि जीवको त्यो सेलको सेन्ट्रल पार्टमा यानी कि न्यूक्लियसमा खाँदिएर बसेको हुन्छ, डेन्स भएर बसेको हुन्छ। अनि त्यो जेनेटिक मेटेरियल बेसिकली त्यसलाई हामी क्रोमेटिन फाइबर भन्छौं न्यूक्लियसमा। अनि त्यो क्रोमेटिन फाइबर भित्र क्रोमोजोमहरु हुन्छ र बेसिकली क्रोमोजोमहरु भित्र डीएनए अथवा आरएनएहरु हुन्छ। अनि तिनीहरु त्यो जिन हुन्छ, त्यस्तो सिक्वेन्सहरु मिलेको हुन्छ। के भोक्याबुलरी छ जो यहाँ काम लाग्छ र जो टर्मिनोलोजी अरु ठाउँमा विशेष गरी कम युज हुन्छ, जुन टर्मिनोलोजी यही युज हुने गर्दछ। DNA basically deoxyribonucleic acid, the material that contains the information that determines inherited characters. DNA भनेको deoxyribonucleic acid हो जसले त्यो इन्फर्मेसनहरु क्यारी गर्छ एक पुस्ताबाट अर्को पुस्तामा। Nucleotide in a nucleic acid chain, a subunit that consists of sugar, a phosphate, a nitrogenous base. Nucleotide भनेको एउटा मोनोमर युनिट हो जो सुगर, फस्फेट र नाइट्रोजनस बेसले मिलेर बनेको हुन्छ र त्यसैको लङ चेन यानी पोलिमर अफ न्यूक्लियोटाइड नै डीएनए हो। नाइट्रोजनस बेस an organic base that contain nitrogen such as purine or pyrimidine or subunit of a nucleotide in DNA or RNA. DNA र RNA को subunit nitrogenous base basically DNA र RNA genetic materialहरु nitrogenous base, phosphoric acid and pentose sugar ले कम्पोज भएका हुन्छन्। त्यो nitrogenous base purine र pyrimidine हुन सक्छ। Purine, a nitrogenous base that has a double ring structure, one of two general categories of nitrogenous bases found in DNA and RNA, either adenine or guanine. Purine त्यो nitrogenous base हो जसमा डबल रिङ स्ट्रक्चर हुन्छ। एडेनिन र guanine दुईटा प्युरिन मोलिक्युल हुन्। DNA र RNA दुईटैमा प्युरिन मोलिक्युल पाउँछ। Pyrimidine, a nitrogenous base that has a single ring structure. Pyrimidine मा single ring structure हुन्छ। One of the two general category of nitrogenous bases found in DNA and RNA. DNA र RNA मा पाउने दुईटा pyrimidine मोलिक्युलहरु थाइमिन, साइटोसिन र युरासिल हो। थाइमिन कमन हुन्छ DNA र RNA मा, while DNA मा साइटोसिन र RNA मा युरासिल हुन्छ। Base pairing rules, the rule starting that cytosine pairs with guanine and adenine pairs with thymine in DNA and adenine pairs with uracil in RNA. यो बेस पेयरिङ को एउटा रुल हुन्छ जसअनुसार साइटोसिन गुआनिन सँग पेयर हुन्छ CG and adenine pairs with thymine AT in DNA को केसमा र RNA को केसमा adenine pairs with uracil in RNA because यहाँ thymine हुँदैन RNA मा। Complementary base pair, the nucleotide bases in one strand of DNA or RNA that are paired with those of another strand. Adenine pairs with thymine or uracil pairs with guanine. Guanine pairs with cytosine. दुईटा बेसहरु एक आपसमा पेयर हुन्छन् हाइड्रोजन बन्ड को थ्रु। बेस सिक्वेन्स, the order of nitrogenous bases on a chain of DNA, double helix. Shape of DNA molecule formed when two twisted DNA strands are coiled into spring-like structure and held together by hydrogen bond between the bases. बेसहरुको बीचमा हाइड्रोजन बन्डले गर्दाखेरि दुईटा हेलिक्सहरु एक आपसमा कोइल भएका हुन्छन् जसलाई डबल हेलिक्स मोडल भनिन्छ। DNA
द जेनेटिक इन्फर्मेसन फर एन अर्गानिजम, कुनै पनि जीवको लागि त्यो जेनेटिक इन्फर्मेसन, त्यो जानकारी हो, आनुवंशिक जानकारीहरू। DNA contains the instruction that cells need to make every protein required for essential life function. जीवनमा जति पनि essential life function हुन्छ त्यसको लागि प्रोटिन रिक्वायर्ड हुन्छ र त्यो DNA ले क्यारी गर्छ। फाउन्ड मोस्टली इन न्यूक्लियस अफ सेल, मोस्ट अफ द पार्ट जो DNA को हुन्छ त्यो सेलको न्यूक्लियसमा पाउँछ। कम्पोज्ड अफ हन्ड्रेड्स अफ थाउजन्ड्स अफ रिपिटिङ युनिट अफ न्यूक्लियोटाइड, यो न्यूक्लियोटाइडकै हन्ड्रेड्स, थाउजन्ड्स, 10,000 युनिट हो। रिपिटिङ युनिट मिन्स पोलिमर हो। Photographed through X-ray crystallography by Rosalind Franklin in the 1905 with the help for molecules. First model was created by James Watson and Francis Crick in the 50s with the use of Franklin's X-ray crystallography picture. DNA को पहिलो मोडल जो डबल हेलिक्स मोडल थियो त्यो वाटसन र क्रिक द्वारा दिएको हो। फ्रैंकलिन एक्सरे क्रिप्टोग्राफी युज गरेर उहाँ रोजलिन्ड फ्रैंकलिन हुन् र उहाँ मोलिक्युल हुन्। जेम्स वाटसन एन्ड फ्रान्सिस क्रिक। DNA मेड अप अफ सब युनिट कल्ड न्यूक्लियोटाइड। DNA जुन सब एकाइले बनेको हुन्छ त्यसलाई न्यूक्लियोटाइड भनिन्छ। तीन कुराहरु हुन्छ बेसिकली। पहिलो कुरा फस्फेट ग्रुप H3PO4 यसलाई भन्छ हामी। दोस्रो कुरा deoxyribose, simply sugar, deoxyribose sugar. This is what DNA is named for. The first letter deoxyribose, यहाँ sugar हुन्छ। RNA मा ribose sugar हुन्छ। One of 4 nitrogenous bases, either purine or pyrimidine. Purine र pyrimidine का 4 वटा नाइट्रोजनस बेसिसहरु यसमा हुन्छन्। प्युरिन डबल रिङ्ड स्ट्रक्चर्ड एडेनिन र ग्वानिन, यिनीहरुलाई क्यापिटल लेटर एडेनिनलाई A र ग्वानिनलाई G ले हामी यहाँ सोभ गर्छौं। pyrimidine थाइमिन र साइटोसिन DNA मा पाउँछ। सिंगल रिङ्ड स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर अफ DNA को कुरा गर्दाखेरि यसको शेप डबल हेलिक्स हुन्छ। रिपिटिङ युनिट अफ न्यूक्लियोटाइड हो। द सिक्वेन्स अफ न्यूक्लियोटाइड डिटरमाइन जीन फंक्शन र न्यूक्लियोटाइड को सिक्वेन्सले जीन को फंक्शनिङलाई डिटरमाइन गर्छ। डबल हेलिक्स मोडलमा 2 चेन अफ न्यूक्लियोटाइड मोनोमर रनिङ एन्टी प्यारलल। दुईटा न्यूक्लियोटाइड को मोनोमरहरु एन्टी प्यारलली अट्याच भएको हुन्छ। फस्फेट ग्रुप मेक अप द ब्याकबोन अफ डबल हेलिक्स। फस्फेट ग्रुपले डबल हेलिक्स को ब्याकबोन बनाएको हुन्छ। कोभ्यालेन्ट बन्ड होल्ड द न्यूक्लियोटाइड टुगेदर बाइ कनेक्टिङ द deoxyribose of one nucleotide to the phosphate group of the adjacent nucleotide. Double helix, the nitrogenous bases of the nucleotide pair up to link up two helices. Hydrogen bond between the nitrogenous bases hold up the strand of the double helix together. दुईटा हेलिक्स को बीचमा हाइड्रोजन बन्डिङ हुन्छ। साइटोसिन र थाइमिनमा डबल बन्ड हाइड्रोजन हुन्छ भने यहाँ एउटा रुल हुन्छ प्युरिन इज इक्वल टु pyrimidine भन्ने हुन्छ बेस पेयरिङ रुलमा। एडेनिन थाइमिन आर अलवेज टुगेदर। एडेनिन र थाइमिन जहिले पनि सँगै हुन्छ। यिनीहरु एकासँग कोर्डिनेट हुन्छ एडेनिन र थाइमिन द डबल बन्ड अफ हाइड्रोजन। साइटोसिन र ग्वानिन मस्ट देन पेयर टुगेदर र साइटोसिन र ग्वानिन अरु टुगेदर जोइन भएको हुन्छ। ट्राई गर्न सक्नुहुन्छ बेसिक क्विज स्क्रिनशट गरेर आइदर यसलाई राखेर। A nucleotide is composed of 3 parts. Name all 3. List of 4 different nitrogenous bases. Which part of the nucleotide makes up the backbone of the strand of DNA?
simple gicha. What type of bonds hold the deoxyribose of one adjacent to the phosphate of the adjacent one? What type of bonds hold the complementary nitrogenous bases together? Out of adenine, guanine, cytosine and thymine, tell me the two complementary pairs. DNA technology. DNA is manipulated for many different reasons. DNA technology अहिले धेरै एडभान्स टेक्नोलोजी हो, धेरै फिल्डरमा युज हुन्छ। द क्राइमहरुमा क्राइम सीन एनालाइसिस, क्रिमिनलहरु एनालाइसिस गर्न, DNA फिंगरप्रिन्टिङ गर्न, जेनेटिक काउन्सिलिङ गर्न, रिसर्च गर्न, ट्रिटमेन्ट अफ डिजिज धेरै रोगहरुको उपचार गर्न। Only identical twins have identical DNA. DNA identical means the same type of DNA. Identical twins have the identical DNA means जो जुम्ला बच्चाहरु हुन्छ तिनीहरु मात्र सेम टाइपको DNA पाउँछौं। Only 10% of the human genome varies. 10% human genome मात्र varies हुन्छ between all human. अरु मान्छेहरुको कम्पेरिजनमा 10% मात्र डिफरेन्ट जिनोमहरु क्यारी गरे हुन्छ। The 10% that differ fall on the same chromosome region, so we can isolate this DNA and use it to make important discoveries. हटाएर त्यहाँ अन्य खोजहरु गर्न सकिन्छ DNA टेक्नोलोजी थ्रु। DNA आइडेन्टिफाइङ को यहाँ मोड्युल छ। स्टेप 1 कपिङ DNA, पोलिमरेज चेन रिएक्सन PCR, जुन टेक्नोलोजी कोरोना टेस्टिङमा पनि युज भएको थियो। मेथड अफ क्विकली कपिङ DNA फ्रम स्मल स्याम्पल्स, कटिङ DNA, restriction enzyme. Restriction enzyme recognize specific short DNA sequence and cut in or near them. This isolates the DNA needed for ID. Step 3 sorting DNA by size. Gel electrophoresis. Gel electrophoresis separates DNA according to size and charge. Does this by running an electrical current through gel that the DNA cut by the restriction enzyme has been placed in and charged positive and negative charged pieces move to opposite ends. The resulting pattern is called the DNA fingerprinting. यसको रिजल्टलाई DNA fingerprinting भनिन्छ। Step 4 comparing DNA fingerprinting. Compare the DNA sample to other DNA fingerprinting unit until you find a match or pattern that you are looking for. Accuracy. The odds that two people will share the same DNA fingerprint is 1:100 billion. 100 billion मा दुईटा मान्छेको सिम रहन सक्छ DNA. Of people on earth approx 7 billion, जबकि पृथ्वीको पपुलेसन 7 बिलियन छ। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस को डायग्राम मैले यहाँ राखेको छु, स्क्रिनशट गरेर देख्न सक्नुहुन्छ। इक्विपमेन्ट हो। Recommended DNA technology. Genetic engineering, the process of altering and genetic material of cell or organism to allow them to make new substance. DNA recombination or recombinant DNA technology पनि यसलाई भनिन्छ। Joining together DNA from two different organism. दुईटा अलग-अलग जीवहरुको DNA लाई जोइन गर्ने प्रक्रियालाई DNA recombination भनिन्छ। DNA recombination को स्टेपहरु छ। स्टेप 1 मा आइसोलेट द DNA एन्ड द प्लाज्मिड अफ इन्ट्रेस्ट। प्लाज्मिड लाई आइसोलेट गर्ने, आइसोलेट द DNA. Plasmid, small ring of DNA found naturally in some bacterial cell in addition to main bacterial chromosome. Bacterial cell मा ring like DNA पाउनेलाई प्लाज्मिड भनिन्छ। स्टेप 2 मा restriction enzyme cut the DNA into fragment. Restriction enzyme राख्ने, त्यसले फ्र्यागमेन्ट मा काट्छ। स्टेप 3 मा fragment and plasmid DNA are joined together permanently by DNA ligase. र त्यहाँ स्टेप 3 मा DNA प्लाज्मिडहरुलाई जोइन गर्ने DNA ligase and step 4 ma recombinant DNA plasmid, each with a different fragment of DNA are inserted into bacterial cell and then त्यो नयाँ जोइन गरेको फ्र्यागमेन्ट लाई ब्याक्टेरियल मा इन्सर्ट गर्ने। These recombinant DNA plasmid are then copied each time the bacterial cell copies its own DNA. And step 5 ma, once a colony of bacterial cells containing the recombinant DNA plasmid is created, the recombinant DNA is removed to be used. प्रोसिजर हो, इमेजमा देखाएको छ यहाँ। सेन्ट्रल डोग्मा अफ मोलिकुलर जेनेटिक्स,
एउटा बेसिक कन्सेप्ट हो जेनेटिक्सको र जेनेटिक मेटेरियलको। यसले के कुरा भन्न खोज्छ भन्दाखेरि हाउ वी गो फर डिएनए टु आरएनए, कसरी डिएनएबाट आरएनए बन्छ हैन। यहाँ तीनवटा टर्मिनोलोजीहरू छ। फर्स्ट इज रेप्लिकेसन। यदि डिएनएबाट कपी बन्छ, डिएनए कपिज इटसेल्फ, डिएनएबाट डिएनए बन्ने प्रक्रियालाई रेप्लिकेसन भनिन्छ। ट्रान्सक्रिप्सन, डिएनए एक्ट एज अ टेम्प्लेट फर द प्रोडक्सन अफ मेसेन्जर आरएनए mRNA. If DNA convert into the mRNA, then it's known as a transcription. And third one is a translation. mRNA carries added information to ribosomes. Ribosomes read this information and use it to make protein. Then mRNA बाट protein बन्ने प्रक्रियालाई translation भनिन्छ. So DNA बाट DNA copy बन्ने replication and DNA बाट RNA बन्ने transcription and then त्यो RNA बाट प्रोटिन बन्ने ट्रान्सलेसन। सो यही प्रोसेसलाई सेन्ट्रल डोग्मा अफ मोलिकुलर जेनेटिक्स भनिन्छ। डिएनए रेप्लिकेसन एउटा कम्प्लिकेटेड प्रोसेस हो। प्रोसेस बाइ विच डिएनए इज कपी इन अ सेल बिफोर अ सेल डिभाइड बाइ माइटोसिस, मियोसिस और बाइनरी फिजन। जुनसुकै तरिकाले कोष विभाजन भए पनि त्यसमा डिएनए को रेप्लिकेसन हुन्छ। बिकज अफ वाट, कि चाहे बाइनरी फिजन होस्, लोअर अर्गानिजमहरुमा मियोसिस होस् अथवा माइटोसिस होस्, त्यहाँ जेनेटिक मेटेरियल पार्टिसिपेट हुन्छ एन्ड जेनेटिक मेटेरियल पार्टिसन हुन्छ आइदर 2 आइदर 4 पार्ट्सहरुमा। सो त्यो डिएनए रेप्लिकेट हुन जरुरी हुन्छ। त्यहाँ हेलिकेजको महत्त्वपूर्ण भूमिका छ। हेलिकेज एन्जाइम that separate DNA stand by breaking the hydrogen bond that hold the nitrogenous bases together. हेलिकेज एन्जाइमले त्यो हाइड्रोजन बन्डलाई ब्रेक गर्छ जसले डिएनए स्ट्यान्डहरुलाई एकआपसमा बाँधेको हुन्छ। रेप्लिकेसन फक बन्छ वाइ शेप्ड पोइन्ट that result when the two strand of DNA double helix separate so that the DNA molecule can be replicated. DNA polymerase एन्जाइम हुन्छ, an enzyme that catalyzes the information of DNA molecule. Semi-conservative replication. In each new DNA double helix, one strand is from the original molecule and one strand is new. यो सेमी कन्जर्भेटिभ मोडलमा यसमा दुईटा हेलिक्स मध्ये एउटा हेलिक्स एकदम नयाँ हुन्छ र एउटा हेलिक्स पुरानो जीवबाट चाहिँ ल्याएको हुन्छ अथवा पुरानो अर्गानिजमबाट ल्याएको हुन्छ। इन इच न्यू डिएनए डबल हेलिक्स, one strand is from the original molecule. एउटा ओरिजिनल मोलिक्युलबाट हुन्छ त्यो मोलिक्युल एन्ड द वान स्ट्यान्ड इज न्यू र एक स्ट्यान्डले नयाँ बनाएको हुन्छ। म्युटेसन मिन्स अ चेन्ज इन द न्युक्लियोटाइड बेस सिक्वेन्स अफ जिन अर डिएनए मोलिक्युल। यदि न्युक्लियोटाइडको बेस सिक्वेन्समा चेन्ज भएको छ जिनमा अथवा डिएनएमा भन्दाखेरि त्यसलाई म्युटेसन हामी भन्छौँ। रेप्लिकेसनमा केही फ्याक्टरहरू छ। occurs during interface of both the cell cycle for mitosis and meiosis. दुईटै प्रकारको कोष विभाजनमा माइटोसिसमा र मियोसिसमा यो इन्टरफेज अवस्थामा सुरु हुन्छ। happens to all the DNA in the cell, not just the selected parts, every chromosome. यो हरेक डिएनए मा हुन्छ सेल भित्रको। रेप्लिकेसन अफ डिएनए स्ट्यान्ड फर डिएनए सेपरेट। यो डिएनए सेपरेट हुने प्रक्रिया हो। रेप्लिकेसन मिन्स एक डिएनएबाट दुई डिएनए बन्ने प्रक्रिया हो। हेलिकेज एन्जाइम मुभ एलोङ द स्ट्यान्ड अफ डिएनए। हेलिकेज एन्जाइम डिएनए स्ट्यान्डमा जान्छ। दे ब्रेक द हाइड्रोजन बन्ड बिट्विन द नाइट्रोजनस बेसिस। द टू स्ट्यान्ड सेपरेट एक्सपोजिङ अ वाइ शेप्ड रिजन कल्ड द रेप्लिकेसन फग। र त्यो नाइट्रोजनस बेसहरूलाई अलग गरिसकेपछि यसले वाइ शेप्ड रेप्लिकेसन फग बनाउँछ। रेप्लिकेसन, हेलिकेज एन्ड द रेप्लिकेसन फग, दे इज अ वाइ शेप्ड। तपाईबाट हेर्दाखेरि वाइ शेप्ड जस्तो देखिन्छ। रेप्लिकेसन फग मोस्ट रिसेन्टली सिन्थेसाइज्ड डिएनए। And then DNA polymerase enzyme add complementary nucleotide to the two separate strand. र DNA polymerase enzyme nucleotide then add हुन्छ। The nucleotide are found free floating around inside the nucleus. nucleotide nucleus भित्र free floating स्वतन्त्र रूपमा तैरिएको अवस्थामा भेट्न सकिन्छ।
As the nucleotide are added, covalent bond form between the deoxyribose of the and the phosphate of the next. Deoxyribose र phosphate मा then covalent bond बन्न सुरु हुन्छ. Adding nucleotide, hydrogen bond are formed between the nitrogenous bases from the original stand for the nitrogenous bases on the newly added molecule. र त्यो Y shaped मा नयाँ जोइन्ट हुँदाखेरि त्यसमा नाइट्रोजनस बेसहरुमा न्यूक्लियोटाइडहरुमा त्यो एड हुन्छ. Adding nucleotide continued, DNA synthesis creating occurs in different direction on each strand as the replication fork moves along the original DNA synthesis of one strand of the leading strand following the movement of the replication fork, and synthesis of the other strand, the lagging strand, move in the opposite direction away from the replication fork. यहाँ दुईटा सेन्टेन्स छ जो हामीले बुझ्नुपर्ने छ. एउटा lagging strand छ, एउटा leading strand छ. As the replication fork move along the original DNA, replication fork move along the original DNA, synthesis of one strand, the leading strand. उसले synthesis गर्ने leading strand हो, नयाँ जोडिने lagging strand हो. Adding nucleotide, because the nucleotide are added to the leading and lagging strand in opposite direction, it leaves gap in newly synthesized DNA called Okazaki gaps. र त्यो नयाँ ग्यापलाई यसले फिल गरेकोलाई Okazaki gaps अथवा Okazaki fragment भनिन्छ. These gap are later joined together by the enzyme DNA ligase. र त्यो ग्यापलाई पछि DNA ligase enzyme फिल गर्छ. This is what. यो डायग्राममा मजाले बुझिन्छ. यो एउटा स्ट्यान्ड हो DNA को, यो अर्को स्ट्यान्ड हो. यहाँ Y fork बनेको छ and यो लेगिङ स्ट्यान्ड हो, यो लिडिङ स्ट्यान्ड हो. लिडिङ स्ट्यान्ड टुवर्ड्स यस्तो जान्छ विदाउट ग्याप and यसको एरो यहाँ एरो देखेर बुझ्न सकिन्छ. लेगिङ स्ट्यान्ड यो साइडमा जान्छ and यो जो ग्याप बनेको छ यो ग्यापलाई ओकाजाकी ग्याप अथवा यो लाई ओकाजाकी फ्र्यागमेन्ट भनिन्छ, जसलाई DNA लागेजले पछि फिल गर्छ. DNA polymerase enzyme finish replication the DNA and follow up. The result of replication of strand of DNA is two completely identical strand of DNA, each containing one old strand and one new strand. Semi-conservative replication यसलाई भन्न सकिन्छ. Semi-conservative replication, original DNA helix. DNA helix after one round of replication. एक राउन्डको रेप्लिकेसन सकिएपछि हेलिक्सहरु यस्तो भन्छ. मिन्स यसमा ब्लू कलरको ओल्ड स्ट्यान्ड हो एन्ड यो येलो कलरको न्यूली बिकम्स स्ट्यान्ड हो जो न्यूक्लियोटाइडले फुलफिल गरेको छ. DNA रेप्लिकेसनमा केही क्विजहरु. What are the three part of the central dogma of molecular genetics? What is the first thing that must happen in order for DNA to replicate itself? What is the name of the enzyme that separates the two strands of DNA? Helicase breaks the dotted bond that hold the nitrogenous bases together. The Y-shaped region that appears as the two strands separate is called the dot. After the strand separates, what is the second thing that happens as DNA replicates itself? What is the name of the enzyme that adds the free-floating nucleotide to the two exposed strands of DNA? The gap created as the new DNA strand are being synthesized are called dot. What happened to the DNA polymerase after is finished being replicated? Replication result in dash strand of DNA each having one dash strand of one strand and one dash strand. You have to try it. के vocab छ यहाँ. RNA, ribonucleic acid, a natural polymer that is present in all living cell and that plays a role in protein synthesis. एक polymer हो RNA पनि. Nucleic acid आफैमा polymer हो and a natural polymer that is present in all living cell and that plays a role in protein synthesis.
सम्पूर्ण जीवहरुमा हुन्छ र यसको महत्त्वपूर्ण भूमिका प्रोटिन संश्लेषणमा हुन्छ। ट्रान्सक्रिप्सन, the process of formation of nucleic acid by using another molecule as a template, particularly the process of synthesizing RNA by using one strand of DNA molecule as a template. एक मोलिक्युल DNA को युज गरेर RNA बन्ने प्रोसेसलाई ट्रान्सक्रिप्सन आइदर अघि पनि आयो सेन्ट्रल डोग्मामा। ट्रान्सलेसन, the portion of protein synthesis that takes place at a ribosome and that uses the codon in mRNA molecule to specify the sequence of amino acid in polypeptide chain. Protein synthesis, the formation of protein by using information contained in DNA and carried by mRNA. Ribose, a 5-carbon sugar present in RNA. The first letter of RNA, R means ribose. The first letter of DNA means deoxyribose. Messenger RNA, mRNA, a single strand RNA molecule that encode the information to make protein. त्यसले त्यो इन्फर्मेसन राखेको हुन्छ प्रोटिन बनाउनको लागि mRNA ले। Ribosomal RNA, rRNA, an organelle that contains most of the RNA in the cell that is responsible for ribosome function. tRNA means transfer RNA, an RNA molecule that transfer amino acid to the growing end of polypeptide chain during translation. An RNA polymerase, an enzyme that start catalyze the information of RNA by using a strand of DNA molecule as a template. A promoter, a nucleotide sequence on a DNA molecule to which an RNA molecule binds, polymerase molecule binds, which initiate the transcription of specific gene. Termination signal, a specific sequence of nucleotide that marks the end of a gene. Genetic code, the rule that describe how sequence of nucleotide read in group of 3 consecutive nucleotide that correspond to specific amino acids specify the amino acid sequence of protein. Codon, the DNA, a 3 nucleotide sequence that encodes an amino acid or signifies a start signal or a stop signal. Anticodon, a region of tRNA that consists of 3 bases complementary to the codon of mRNA. Genome, the complete genetic material contained in an individual. A single strand structure mRNA को AUGC, UCAG जस्तो देख्दा नि हुन्छ। Structure and comparison to DNA, DNA को comparison मा यसको structure single stranded हुन्छ। RNA single stranded हुन्छ, यसमा सुगर राइबोज हुन्छ, नाइट्रोजनस बेसमा एडेनिन, साइटोसिन, ग्वानिन, युरासिल। यो चेन्ज हो। यहाँ DNA मा थाइमिन हुन्छ। युजुअली मच सर्टर, छोटो हुन्छ DNA को कम्पेरिजन में। DNA RNA सिंगल स्ट्यान्डर्ड हुन्छ, DNA डबल स्ट्यान्डर्ड हुन्छ। यसमा सुगर राइबोज हुन्छ फर्स्ट लेटर, यसमा डिओक्सिराइबोज हुन्छ। यसको बेसिस एडेनिन, साइटोसिन इज कमन, guanine is also common, uracil in RNA but thymine in DNA. Usually much shorter, usually much longer, 100s or thousands of genes. इसमें thousands of genes हुन्छ। स्ट्रक्चर हेर्दाखेरि DNA is a double stranded structure and RNA is a single stranded structure. mRNA messenger RNA single stranded हुन्छ, carries instruction from gene to make protein. ले जीनबाट इन्स्ट्रक्सन पाउँछ प्रोटिन बनाउनको लागि। यूकेरियोटिक सेल क्यारीज मेसेन्जर फ्रम DNA. यूकेरियोटिक सेलहरुमा मेसेजहरु DNA बाट पाउँछ इन द न्यूक्लियस टु अ राइबोसोम इन द सेल साइटोप्लाज्म। न्यूक्लियसमा DNA बाट र साइटोप्लाज्ममा राइबोसोमबाट पाउँछ। mRNA मेसेन्जर RNA एडेनिन, ग्वानिन, युरासिल, साइटोसिन, फस्फेट एन्ड राइबोजहरु कम्बाइन भएर यस्तो स्ट्रक्चर बनेको हुन्छ।
tRNA ट्रान्सफर RNA ट्रान्सफर एमिनो एसिड टु द राइबोसोम राइबोसोममा एमिनो एसिड पठाउँछ ट्रान्सफर गर्छ द्याट्स वाइ ट्रान्सफर RNA भनेको टु बी assembled into protein made of many nucleotide linked together धेरै न्युक्लियोटाइडहरु एकआपसमा मिलेर बनेको हुन्छ tRNA ट्रान्सफर RNA ट्रान्सफर गर्ने काम गर्छ tRNA मोलिक्युलको स्ट्रक्चर यस्तो देखिन्छ ribosomal RNA rRNA this type of RNA makes up a part of ribosome यसले राइबोसोम बनाउँछ बेसिकली राइबोसोम आर organelle in each cell where protein synthesis occurs प्रत्येक कोषमा प्रोटिन संश्लेषण गर्ने organelle हामी राइबोसोम भन्छौं र त्यो राइबोसोम बनाउने काम चाहिँ rRNA ले गर्छ climb into the mRNA and use its info to assemble amino acid in the correct order to make protein र यसले करेक्ट अर्डरको प्रोटिन बनाउन मद्दत गर्छ दिस इज स्ट्रक्चर अफ RNA mRNA rRNA and the tRNA composition of RNA made up of nucleotide phosphate group ribose 1/4 of nitrogen bases purine adenine र guanine कमन कुरा भयो pyrimidine मा cytosine पनि कमन भयो uracil चेन्ज हुन्छ DNA को ठाउँमा DNA मा थाइमिन हुन्छ DNA base pairing rules adenine pairs uracil because there is no thymine and cytosine pairs guanine यस्तो base pairing हुन्छ RNA मा के क्विजहरु छ try it out protein synthesis result in the creation of dash RNA has dot strands RNA has the sugar name लेख्नु पर्ने हुन्छ यहाँ name the 4 bases of RNA RNA is usually dot then DNA name the 3 type of RNA what does mRNA do के गर्छ mRNA ले what does tRNA do rRNA is found on what cell part what are the base pairing rules for RNA transcription the rewriting of genetic instruction from DNA into RNA transcribe DNA into genes takes place in the nucleus of eukaryotic cell eukaryotic cell को nucleus हरुमा हुन्छ takes place in the cytoplasm of prokaryotic cell को cytoplasm हुन्छ unwinding and separating of the DNA strand transcription को process the enzyme RNA polymerase bind to a promoter a specific codon that start transcription on the DNA molecule DNA unwind and separate यो एन्जाइम को मेन भूमिका हो RNA polymerase ले त्यो DNA को दुईटा स्ट्यान्डलाई सेपरेट गर्छ र DNA मोलिक्युललाई अनवाइन्ड बनाउँछ adding RNA nucleotide to create a strand of RNA polymerase add on free floating RNA nucleotide to one of the exposed DNA strand the nucleotides that are added are complementary to one of the DNA strand only a specific section of the DNA strand is used to create the strand of RNA adding RNA nucleotide release of the RNA molecule RNA polymerase reaches a termination signal that tells it to stop RNA polymerase reaches a termination signal that tells it to stop गर भन्छ RNA polymerase release both the DNA and the newly formed RNA molecule RNA polymerase ले दुईटैलाई रिलिज गर्छ DNA र newly formed RNA molecule लाई RNA created is mRNA र जुन RNA बन्छ DNA कपीबाट त्यो mRNA हुन्छ the RNA molecule is free to perform its job RNA molecule स्वतन्त्र हुन्छ आफू काम गर्नको लागि RNA polymerase is available to transcribe more gene RNA polymerase enzyme available हुन्छ to transcribe more gene ट्रान्सक्राइब गर्नको लागि कम्प्लिमेन्ट्री RNA यो बनेको DNA मोलिक्युलबाट ट्रान्सक्रिप्सन रिराइट व्हाट
What does transcription takes place in eukaryotic cell? What is the first step in transcription? What are the enzymes that unwind and separate DNA? What is the second step of transcription? What are added to the exposed strand of DNA? What tells RNA polymerase when to stop adding nucleotide? The newly formed RNA is .RNA. When RNA polymerase reaches the terminal signal, it releases both dash and dash. What does RNA polymerase do after it releases the DNA and newly formed RNA molecule? And then protein synthesis. Gene segment of DNA. DNA को segment लाई gene हामी भन्छौं. Located on a chromosome that codes a hereditary character like hair color. Gene DNA को एउटा segment हो जो chromosome को एउटा particular location मा हुन्छ र जसले एउटा particular character लाई कोड गरेको हुन्छ जस्तै hair color कपालको रङ. Gene direct the synthesis or making of protein for that particular trait. Gene use RNA to help make the appropriate protein. र जीनले RNA लाई युज गर्छ to help make the appropriate protein. त्यो सम्बन्धित प्रोटिन बनाउनको लागि RNA चाहिन्छ. Genetic information flows in the following order: transcription, translation, protein synthesis, DNA to RNA, RNA to protein. Protein means genes. Protein are important because they create and do everything that our body is and does. हाम्रो शरीरमा जति पनि एक्टिभिटीज हुन्छ ती थ्रु द प्रोटिन हुने हो, थ्रु द जीन हुने हो. सो त्यो प्रोसेस भनेको लास्ट हो ट्रान्सलेसन. द जेनेटिक कोड. द कोड निडेड टु कन्भर्ट द ल्याङ्ग्वेज अफ mRNA इन्टु प्रोटिन. त्यो कोड जसले के गर्छ कन्भर्ट द ल्याङ्ग्वेज अफ mRNA इन्टु प्रोटिन. mRNA को ल्याङ्ग्वेजलाई प्रोटिनमा चेन्ज गर्ने काम गर्छ. प्रोटिन आर मेड अप अफ एमिनो एसिड. प्रोटिनहरु एमिनो एसिडले मिलेर बनेको हुन्छ. एमिनो एसिडहरु सानो सेगमेन्ट हो प्रोटिनको. एमिनो एसिड आर मेड बेस्ड अन द न्युक्लियोटाइड सिक्वेन्स इन mRNA. 3 adjacent nucleotide in mRNA specifies a particular amino acid. 3 adjacent nucleotide, 3 न्युक्लियोटाइडहरुले इन mRNA मा स्पेसिफाई पर्टिकुलर एमिनो एसिड. तिनीले एउटा एमिनो एसिडलाई इन्डिकेट गर्छ. द 3 न्युक्लियोटाइड सिक्वेन्स दैट इन्क्लुडेड अ एमिनो एसिड. त्यो 3 न्युक्लियोटाइडको सिक्वेन्स जसले एउटा एमिनो एसिडलाई कोड गर्छ. अ स्टार्ट सिग्नल और स्टप सिग्नल इज कॉल्ड अ कोडन. त्यही कोडन हो. कोडन can only code for one amino acid. One codon for one amino acid. जस्तै UUA, leucine and only leucine. Each amino acid can be coded for more than one codon. Each amino acid, प्रत्येक amino acid लाई can be coded for more than one codon. एकभन्दा बढी कोडले त्यसलाई कोड गरिन्छ. The amino acid leucine can be coded for by all of the following codon. That is UUA, UUG, CUU, leucine, CUC, CUA, CUG. यो सबै कोडहरु ल्युसिनको लागि हो. Start codon. Sequence of nucleotide in mRNA that signal where translation should begin. Translation begin सुरुवात भएको ठाउँलाई स्टार्ट कोडन भनिन्छ. कोड फर द एमिनो एसिड methionine. Stop codon. Sequence of nucleotide in mRNA that signal where translation should stop. Translation रोकिएको ठाउँलाई स्टप कोडन भनिन्छ. Does not code for any amino acid. र यसले कुनै एमिनो एसिडलाई कोड गर्दैन. कोडन चाहिँ इन mRNA 64 वटा कोडहरु हुन्छ. फर्स्ट बेस, सेकेन्ड बेस एन्ड थर्ड बेस. फर्स्ट बेस UCAG, सेकेन्ड बेस UCAG एन्ड थर्ड बेस फर्स्ट बेस UCAG. यो ऑरेंज वाला. This one is a first base, orange वाला UCAG. 4 वटा कलमहरु बनाउने टेबलमा UCAG
and यो माथिको ब्लू वाला सेकेन्ड बेस UCAG and यतापट्टि हरेक सिक्वेन्समा UCAG यसलाई कम्बाइन गर्दाखेरि जस्ट फर्स्ट वान U and then U and U C and U. So यो जो कोडहरु छ यो 64 वटा कोडहरु हुन्छ बिकज 1 2 3 4 8 12 16 16 32 48 64 वटा कोडन हुन्छ प्रोटिन मेड अप पोलिपेप्टाइड प्रोटिन पोलिपेप्टाइड ले बनेको हुन्छ पोलिपेप्टाइड आर चेन अफ एमिनो एसिड लाइक बाइ पेप्टाइड बन्ड र एमिनो एसिड लिंक्ड बाइ पोलिपेप्टाइड बन्ड एमिनो एसिडहरु पोलिपेप्टाइड बन्डले जोडिएर पोलिपेप्टाइड बनाएको हुन्छ त्यो पोलिपेप्टाइड नै प्रोटिन हो 20 डिफरेंट एमिनो एसिड 20 प्रकारको एमिनो एसिडहरु हुन्छ पोलिपेप्टाइड चेन आर हन्ड्रेड्स अफ थाउजन्ड्स अफ एमिनो एसिड लङ पोलिपेप्टाइड चेन धेरै लामो हुन्छ एउटा पोलिमर हो द सिक्वेन्स अफ एमिनो एसिड determine how the protein will fold and twist into a 3D shape. The shape gives the protein its function. त्यो shapeले यसको फंक्सनलाई डिफाइन गर्छ and translation in the synthesis or making of protein means translation. The instruction for making a protein are transcribed by from DNA into mRNA. All three types of RNA are involved in translation. तीनै प्रकारको RNA ट्रान्सलेसनमा इन्भल्भड हुन्छ यसको स्टेपहरु छ ट्रान्सलेसनको फर्स्ट जोइनिङ RNAs tRNA rRNA अट्याच टु द mRNA तीनटै प्रकारको RNAहरु mRNA सँग अट्याच हुन्छ मिन्स RNA र tRNA mRNA सँग अट्याच हुन्छ एन्जाइम अट्याच एन एमिनो एसिड टु one end of each tRNA the other end of the tRNA contains the anticodon for mRNA. A tRNA carrying the amino acid methionine must be present to start the reading of mRNA and attached to a start codon on mRNA. tRNA transfer RNA. There is a process showing in diagram. Translation steps. Creation of polypeptide chain. Polypeptide chain grow. mRNA continue to move through the ribosome. New tRNAs correct anticodon move and polypeptide bond are created between the amino acid of each tRNA. The polypeptide chain move from tRNA to the next tRNA attached its amino acid. Stop codon. Finally, polypeptide grows one amino acid at a time. एक समयमा polypeptide ले एउटा मात्र amino acid लाई grow गर्छ until it reaches a stop codon. जबसम्म stop codon मा पुग्दैन polypeptide falls off. All the parts that are needed for translation came apart. The last tRNA exists the ribosome. The ribosome move away from the mRNA. All the parts are free to be used over and over again. It is a translation quiz. Protein are made of dot and dot which are made of 3 RNA. Polypeptide are chain of amino acid linked by dot. Translation is the synthesis of dash. List the type of RNA involved in protein synthesis. The first tRNA to be used during translation must carry the amino acid. A polypeptide chain is started when methionine is bonded to the dash. For the polypeptide chain to grow, the mRNA must dash. The polypeptide chain stops growing when it reaches the dash dash.
When the polypeptide chain reaches the stop codon, what happens to the chain? Once the polypeptide chain falls off, what happens to all the parts that assemble to translate rRNA?